Ydych chi'n poeni am ddyfodol ein pobl ifanc ac am ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf, beth am fynd I ddysgu? Mae addysg yn newid yng Nghymru. Fi na erioed amser gwell I ddewis gyrfa yn y ddysgu. Bydd gan eich gyrgiwlwm cyffroes newydd I ddysgu, rhyddid I ddefnyddio'ch syniadau a'ch sgiliau, a chefnogaeth ar hyd y daith. Mae cyrsiau amser llawn a'r rhan amser ar gael, felly beth am gychwyn arni heddiw? Addysgu Cymru. Ewch I darganfodaddysgu.cymru.